nga daydaya, hintay nga daydaya, wen ni Jesus. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Domingo kalpasan ti Paskwa ti panakaypas nga iti Apo, ramrambakan ti sibubukel nga iglesia tayo, a fiesta ti nasantuan na familia. May parang kada tayo, a pagtuladan ken pagwadaan ti biag ti sangalubungan, agbatay, agrubwat iti biag ti familia. Ti institusyon nga tartarigagayan ti demonyo adadaulan, didigra nga nagdakelan ti patauden na, tanong mapukaw ti familia, mapukaw met ti sangalubungan. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo, agyaman tayo iti insagot na nga biag familia. Agbabawi tayo kadagiti nagkurkurangan tayo, tasantay nga nagbalin nga napudno, iti daytoy panagtarigagay ti kinasanto ken kinasingpet iti uneg iti familia. Agkumpesarak iti Dios aman nagkabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasulak iti parunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasida kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasul mi. Katalaan na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na. Ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ken sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Cordero ti Dios, ken anak ti Ama,
Gloria iti Diyos, ti kangatwa, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubo, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubo, awate kadaytoy arararaw mi, sika si tutugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, piantang sisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, impaay mo kada kami dagiti natanok a pagpatulad tinasanto na pamilya. Ipaay mo as iaayat, tatuladen mi dagiti a pamilya, babaan dagiti nasayat agalad dagiti kamkamang ti pamilyami, ken ti panagiinayat. Tapno maragpat minto as sinaragsak, dagiti agnanayon agunguna iti balaymot sa dilangit. Dawatin mi daytoy gapo ken Hesus Kristo anak mo ken Apo mi. Isu makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Sirak. Inikkan ti Apo dagiti amma, iti pamalubos a mangituray kadagiti anak da. Ket imbilin na kadagiti anak, atong palenda dagiti innada. Nura ti amam, na ikaromon dagiti basol mo. Ket no dayawem ti inam, kasla agor-urnong ka iti ado a kinabaknang. Nura ti amam, paragsaken da kantumet dagiti anak mo. Ipangag ti Apo dagiti kararag mo. Nutong palem ti Apo, babaen ti panangdayaw mo iti amam, ket panang paragsak mo iti inam, ikan nakantoy ti Diyos iti atiddog abiyag mo. Anak ko, taripatwem ni amam inton lakayen. Di mo ikan ti pagsakitan tinakim na bayat ti panagbiag na. Man nakaawat ka uray no agkabawen. Di mo tagibasiten ita tanasalunat ka ken kapigpigsaam. Dinto malipatan ti Apo ti ayat nga impaay mo iti amam. Tumulong daytoy iti panakaikaraw dagiti basol mo. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo ken agbiag kasmayan nurot iti pagayatan na. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo wen nagasat dagiti agbiag kasmayan nurot iti pagayatan na. Lakamem to ti bunga tinagbanugam ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas narukbos nga olibo iti likmot ti lamisaan mo.
Kastoy to ti nakabendisyon ti tao nga agtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakuma ti Apo manipod Sion, ket makita ti irarangay ti Jerusalem bayat ti panagbiag mo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Diyos, inayat ken pinili na kayo akukwa na. Ngarud, ikawes yu ti kinaman nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiinanos ken agpipinakawan kayo no adda pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapol nga agpipinakawan kayo akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yun to ti ayat, ama magsinggalot anaan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, nga agturay kuma kadagiti puso yu. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos, kada kayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, iti amin na kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin na kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espiritual na kankanta. At tapno ti puso yu, iti panagyaman ti Diyos. Ngarod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo tinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo ti Diyos Ama, babaen ken kuana. Babae, agtulnog kayo kadagiti asawa yu. Tadayta ti rebeng yu nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayaten nyo dagiti asawa yu, ket diyo rangranggasan ida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti makayayo iti Diyos. Amma, diyo rororoden dagiti anak yu, tapno dida maupay. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Tinawen amapan dagiti naganak ken Jesus ija Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 napandan na ki fiesta kas kadawyanda. Idi nalpasan ti fiesta ket agaw awid dan
nagbati ni Jesus iya Jerusalem, adi ammo dagiti naganak ken kuana. May sangal dawdan anagnag na, taim pagarupda ana ikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan, napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken amamuda. Agsipod tadida masarakan, nagsubli iya Jerusalem, tapno sa pulenda. Iti may katlong aldaw, nasarakan da na Jesus ijay templo, makikat katugaw, kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg, ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anakangeg ken kuana, gapu iti sirib na, ken kadagiti sungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana, idi makita da. Anak ko, kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kastaunay tidanag mi ken ni amam nga agbirbirok ken ka. Apay aya a binirbirok dak insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo amasapul nga daak iti balay ni ama. Ngamdida naawatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada, sinalimet-metan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimakkel ni Jesus iti bagi ken sirib, ket immadadda ti panakaayayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek akakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ti may kadwa nga aldaw ti Christmas na iranan a Domingo so nga insigida rambak tinasantuan na familia ni Jesus, Maria, ken Jose. Ket iti daytoy iti kalendaryo ti iglesia tayo yung balinan nga tradisyon na nga ramrambakan pay nga fiesta ti Immuna a Martir ni San Esteban. Dodawatan tayo mat, ti panangibabait na. Ti maysa nga panag-survey, anya dagiti kang runaan nga isyo ti familia pakaseknan, adda sa nga pulo nga enlistada, ti panangi tedda kadagiti saludsud, kadagiti pampamilya nga sinurbeyda sa nga pulo, nga kang runaan nga dadakkel nga pakaseknan ti timpuar. Umuna ti kultura, tumtumpuar nga kultura nga mangtubtub ngar uno mangsupsupyat ti kinakristiyano na Kristyanuan a pamati. At tumtumpuar nga kultura nga ipakninan, iwalinan kasla kadaanan nga ugali. Ibilang dalatan na may nga kadaanan nga ugali ti na Kristiyano na pamati. Kinalabit, uray pa, dagiti wagas ti panagbiag ti familia sila nagbalinlatan nga pabuniagam, ta nakairwaman, punpunta di simbaan, ta nakairwaman, kasar kayog, pili kayo no sa dino ti kayayo. Sila nagbalinan nga ruam lagamin. Dikad pay, rumrumuar nga adda nalabay, ada narabaw nga panagkitkita, panangikab-kabilangan iti familia. May kadwa ti isyo ti sina, diborsyo, na umakan isinamon. Kami kinaawatanen, kami balinen, kami kinaawatanen. Tingad pa'y napukawan na niya nga, no asawam, kadwamon dayta, desisyonam, kadwam tung palbiag. May katlo, kinabisi. May isa dayto nga, parikot nga mangdidigra iti pamilya. Ado ti ubrak, di masango, di ka masango. Dan na masango ti tumunggal maysa. Daytoy pandemya ng pataod ti panangsango. Ang kaputan da na irwaman nga sasango. Ure pa daytoy pandemya nga na ipisukan dagiti pampamilya. Alaket na iriing ti kinapateg ti panaglalangan ken ti kaadda ti uneg ti pagtaengan gapu ti pandemya nalabit. May sapay ada ito nga panggap nga ta, dimteng nga didigra,
ngam nang ted iti gundaway iti tunggal familia tapno ad-adon ti panawon dang aglalangan tanang kabisbisi nga rod ti tumunggal maysa. May kapat nga nadagsen nga parikot napukaw nga ladawan ti ama adu nga familia adda di ama kaslaawan adu nga familia awan ti ama ada di adayo agupubra adu pay nasaom damagom jay ubing ayan na ni papang mo awan ti papang ko iti nasaom tatan awan ti papang unya nga didigra dato nga dimteng idi ket nakabutbuteng ken mailumlumeng ti balasang nga agsikog tatano dadduman kasla nagbalin nga gagangay. May kalima panakapukaw ti disiplina. Makita yun nga dagiti ububing tungtungad ngil-ngilangil. Uno di sangwanam nakadumog dati cellphone uno nagadun nga anak ti turong santo pela ang di pangangaw ko nagadu konsentidor nga apong ada mula ang anag na ragay konsentidor nga apong ti panuno na ited na amin tungpalan na amin kunana no pagimbagan di ubing ay timanor nga sa ero o bakir ang mapuputan na jay dungong agpaiso ay intunukwan jak amoa no nyakad pay nga rod na uso human rights the rights of the child nikad pay santo adda pagsasao ti ubing saan ang nakaraman ti baot si kanto ti agsagrap ti panang baot di mo diya mo talaga mo kita depende nga talaga mo ta no pa mo keddekedelen iti nasaniit inya mo ta mo pay tata ke ore bautumon ke daitan ore mangurat ka ti laaw ken riaw ore mapugsat ta ora mo hihi kunana dapay tata mo ti hihi kunana sana kabatuan sa tumaray makama mo nga rod si kalaman nagadun hamulang datayon bag idi ata tilubong dalaeng may sa mangisuro naganak ken eskwela mangisursuro ken simbaan day talaeng titalo nga pagadawan da amin iti sursuro tatangay sangarup-rup ti pumisok di jay ulo da di kadpay nga nagrigat tagbalin nga naganak kadagito nga panawon nagrigat nagdakkel nga karit nakadakdak nga karit may kanam dito iti number 1 nga kanan nga ibagbaga inya ti parikaw ti pamilyayo kwarta kwarta so basta amin ditan apay nga di kay nakimisa awan ti kwarta apay nga first communion awan ti kwarta apay nga awan ti kwarta mano ti aggugubat ken aggagabbo nga agasawa kwarta uray agkakabsat kwarta nyangatan nyakad pay may kapito ore no nagadong nga cellphone kada nagadong nga dimuras nga wagas ti komunikasyon ngam no daduma jo nagtibalay awan ti komunikasyon handag titin nagari ti magusgustak nga talaga nga buybuyaan ket no di agasawa kaawan ti komunikasyon da no nagpinunto da ya na ada ti agbaling nga cellphone kaya ban nga manganin mama may kakan manganin ada di malagayam sangwanan na data dagababay ibamon tindi manin naulaw pa yung naduma ya yung ubing magbalin nga komunikasyon nakapoy handa agpatpatangan data na iso malagay man nga di na masango kapatangan natalata cellphone mon sipsiputan tumo ni bakaanan so kingkin na maadan to di katabakwan agagawan na di cellphone
Hintero nga sa kakarubaan madamag danto. Ape ko kwa enda. Kinkinama da jisilpon. Nasuka lang ngamin ni baka na. Gamawanti. Nawanti na unagan nga talaga nga langan-langan. Siningad. Hamo lang asao. Agking kinaawatan ka di agasawa. Uray kita laang kan angot kan sagid. Agkin naawatan da ka di. Uray basi lang abawing. Amamumon, amamokan, amamok na panagkit-kita mon, amamok ti bagbagamon. Ni nagbanglokan bakit kunana ka ay amok man ti bagbagamon. Kunana nag-shampoo kamet. Unusan di kan siyamet nagdigos lakay. Kisla ka lang nasukaan. Naggapo ka jay suyo kunana tumata niya. Suka. Siyaan jibilya irmo siya kunana mata. Daytoy may kawalo dakes nga epekto ti media. Itaom di murasen ti biagdan adda tibidan. Siyan lang nga may maysa tunggal kwarto adda tibi na. So daytan ngob-ngob-ngoban dan di sangwanan ti tibi. Polos awanan ti waya nga aglualo. Di da pa yun aglalangan. Idinto nga idi na panglaw tayo kada basi ngaltar tayo sang kaparinto mang jay sang kapamilyaan. Itangay, busy, iti media, gadget. May kasyam, panang balanse, ti trabaho ken pamilya, may kasangapulo, materialism. Sangapulo lang da ito, yung kang ronaan. Ano kita ante pa agad sa nga dalusong dagito iti talaga nga nangapekton. Tarigagayan ti demonyo nga dadaulen ken didigraan ti familia. Apay nga awagan tayo ti ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria ken Apo San Jose na santuan sagrada. Nga labit insigida gapo ta iso ti pamilya ti anak ti Dios. So nga, timpar data, Holy Family, Sagrada Familia, Nasantuan a Familia. Idi may di daga, ti Diyos, ti familia na, iso da ito naganak na ni Apo San Jose, kina Apo Santa Maria. Ngam iti panagbiag tayo, nasantuan agsipod ta, makita tayo nga iso dati, nagdakkelan nga pagtuladan. Nasantuan kuna tayo, pagtuladan tayo ti kinatulnog ni Apo San Jose, kina Apo Santa Maria, makita tayo nga ti biagda ket iso ti kasungani ti biag ken inaramid ken kasasaad dagiti muna nga naganak kada tayo pagtuladan, pagsurutan, modelo, ulidan. Saan met nga kayat na nga sa uwan nga no dahito ikat tarigagay tayo nga agbaling kumanga na santuan aming nga familia. Ngam sana nga kay nga sauan nga no dagiti pampamilya tayo tinasantuan ket ibaganan nga perpekto. Sanamat nga ibaga nga iti daytoy nga gagem ken tarigagay tayo ngagbalin tayo kumamot nga kas itinasantuan na familia nasantuan tayo kumamot. Sanamat ibaga nga awanen ti pagbiddutan ken pagkurkurangan. Familia nga gagangay addaa lata pagkurkurangan. Ngem mangted-a iti liwliwa kada tayo nga iti baet nga dagiti familia tayo kaado ti pagkurkurangan na adda familia. Mabalin tayo nga pagtuladan awan ti pagkurangan ay sugarod nga no da debosyon tayo kadagiti sa santo o no debosyon tayo kada San Jose ken Apo Santa Maria debosyon tayo tinasanto na pamilya. Ay kanaskan nga ti ibagbagana ket ikagkagumaan tayo nga tuladen ida. Ora gikabil ti sabsabong, ora gitugkol ti kandela, unin tayo ilibot-libot na prosesyon. Para kini Apo, San Roque, patron dagiti, mangisakit, mangdungdungo ken mangagas, ngam hantay mga makaagas. Talaga nga, ti gayam gagam na dagita nga debosyon, ilibot-libot tayo, tarigagayan tayo nga surutan, tarigagayan tayo nga tuladen, ida. Debosyon ke imitation. Ti panagdebosyon, panang tulad ken panang surot. Uray tinasantuan a familia, napunumot kadagiti kari,
adumet dagiti nagdalanan ken naglabasan da. Kayat na nga sawan nga rod saan na nga ibaga nga no nasantuan nga pamilya awanen ti problema, awanen ti parikot at dalat ta parikot adu nga karit adu nga suot. Ngumiti panagtarigagay tayo agbaling nga nasantuan sangwan tayo nga siritibker dagita nga suot. Ti panakaawag tayo kung panakaawis tayo iti panagsanto ay saan na kaya nga sa unang ngawang parikot. Allah, nasantuan dagita, nasantuan nga mamadre, nasantuan nga papadi, awan ng parikot, adalata parikot. Kaya't na sa uwan adalata suot kan karit. Anya, dagiti mangtulong kadagiti agasawa, mangtulong kadagiti familia, tapno agbalindangan na tibker kadagiti nga parikot. Manipod iti nasantuan na kasuratan, adap ito nga may ising-singasing. Tapno ti tunggal, pamilya, kan tunggal, kaamaan, ket maibturan, maanduran, kabailan da nga sangwen, kabailan da nga saparen, kabailan da nga lasaten, dagiti pakarikutan ti biag pamilya ken biag agasawa. Umuna, saan ka gamin nga agaramid kadagiti inbubukudan nga desisyon wenno panggedeng laglagi pum adda asawam kapisim dua kayo nga agaramid kadagiti panggedeng kada desisyon dayta ti parikot nagpateg ngamin dagiti panagdesisyon kada panggedeng mayruam manipud sipud iti biag ti agasawa saan mo nga bukbukudan ti agdesisyon. Surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos ay bagana si pupudno ken si papakumbaba nga ibilang mo ken ikabilangam ti kaduam san mo abukbukudan ken saan ka nga agbalin nga managin bubukod kadagiti tartarigagay ken ambisyon mo. May kadwa sa nga pamilyaan nga panagluwalo ken panangadal iti Biblia. Nagpatinggan tumatlaang dati nga tarigagay ngam nasken nga irusat. Nasken nga titunggal pamilyano kadwam ti asawam. Uri mangrugi kailang iti panagbasa kunak tunggal maiyawat di Biblia kadagiti agkasar. Uri may sala nga uri sa nga pulo lang nga binatog. Tunggal daw nuhaan mat nga tunggal uri maminsan makalawas ang ngalibtawan. Dagiti maibasa iti aldaw ti Apo, dagiti maibasa kadagiti ngilin talaga na ikagumaan. Nuang nga kabailan ta nalabos nga rod ta inaldaw ta nakabisbisi garod amin. Ngom no irusat ket ikanda ti sang kapamilyaan wenno dua kay nga agasawa. Sanguon yo ti Biblia, adalen yo, pagluwaluan yo, anyakit din nga di nga mang pataod iti kinaimbag. May kadwa makitimpuyog kayo iti sisayo, kaduayo dagiti pampamilya nga sa nga kaarubaan. No may kagumaan yumet, ada dagiti grupo ken taripnong dagiti pamilya nga kapadpadayo nga mangtuntunton iti panagsingpet ken panagsanto. Kanayon nga ti kadanggayo ket pampamilya nga ikagumaan na ti agbiag itkas sisa kagumaan dati aktibo iti parokya dakkel nga banag amno ti puro barkada yo ke Marites kada San Miguel Boys nya nga hinukas talatan kagumaan yo matay kagumaan yo ti rumkwas tapno makitimpuyog kayo kadagiti amma ken inna pon pampamilya nga kagumaan dati agbiag nga mangtuntunton iti kinasingpet ken kinasanto. May kapat nuguten, awaten, dagiti pagkapsutan ken pagkurangan, daadan kinieba, naglemeng da, tinmaray da, idi mangeg da ti danapeg, nga adan ni Yahweh a Dios, naglemeng da, narasi tayo, nakapoy tayo, awaten tayo, dagiti pagkapsutan, aminem, aminem, aklunem, tanog lislisi aglumlumang agpampamarang awanti kinapudno kan kinatarnaw ammo tayo dadaelen na ti relasyon tayo.
Napno iti panakaawat ni San Pedro ti surat na asawa awaten nyo dagiti asawa yo. Asawa a lalaki awaten nyo dagiti asawa yo. Ipaayo kadakwada ti panagraem nga isuda ket narasi nga baso no magsipod ta iti sidong ti grasya iti panagbiag kadwayo ida ilalaen ken awaten yo ida. Dayta ken naibinggas iti kultura tayo panagraem kadagiti babae nauneg nga panang taming ken panang kita kadakwada. No ngamin bagbagaam dagiti agasawa ke madungsada. Ado ngamin nga agasawa ke naumadan nga agbinbin nagbaga ti tumunggal maysa. So nagadupayan ti asawa nga lalaki nga tuleng ken natitileng. Tani baka na kanayo nga agsirmon. Ano sam denggem manen. So ano mangrugi nga mawagbaga ni baka mo agsao ka bakit ko kunamon agkanta katano si dom-dom ngadtoy lakay mo kunamon o di mayat datuyan apaw ti ebanghelyo ni bakit ko ata no talaga nga nagragsak ka nga mangawat ti palagip ni bakit mo ay ka naragsak sa kanto mat agkanta na malpas amen no di nagragsak ni bakit mo kan naman ti po unak bakit ko naman da apo ko siya na kami ito ngamin yakam mo siguro no ada asawak siguro kanayon kami nga agkumkumidya da kayo ngamin ko na irom kayo ito inyarya maysa komedya inyarya maysa trahedya nyatayan na yan abang kaagbuya dua kuno da komedya panakapalipat ko jay maturog dan sama na gitu nya ti kagida tragedy nya mangaro jay sarswila garod dua komedya ken trahedya mabaling nga da jay komedya nagragsak jay trahedya agdongdong aw anya kamot sarswila ken naglaok na nya komedya ka talaga asal mabaling met nga ti biagyo ka sa sarswila so nitatang mo tikong ninanang mo tikang tikong ken tikang kiti anak na tiking kita nyo maturog kayo no seryoso ti ibagbagak into no tikong tiking tikang ada mo nagpungan kini inanad tan awani na impat suda pala idikalman nya kad nga rod may kanam dumngeg suraya may kanam ngamin dumngeg denggem denggam sana nga lapayag, dumngag kuma tapusom. Ammom nagpapapansin ni baka mo, ammom nagpapapansin ni lakay mo. Gagangay na data, na siya amat tadi kay bimakit ken limakay, agnanayon nga kasla kayla ubing, saan kay laki di nga agubing-ubing. Nya, agaso ni, maha, imagine bakit kinlakay kayo? Grabe ko. Allah, kabaw dun son si ka. Apa ya? Haan, nagay-ayam dala ang dagita. Kaya dama nga umubing kan. Agasem nga minno, bakit ko namon kasla nagbabajay bukot mon, nagbabajay nakadumog kan, tinalikod am tilangitan. Agasem, nyaday dyan! Agasem. Talagang kumalipatan. Agayan aya damat nagmaya ti pinutpo daa. Agarinyo da nga rod ke 50 ti tawendan. Agpinpin nang remda. Kung kunan da yimay sa nya kung kunan idi sing-singan nakagikikis mo iya bakit. Anuam ta imak kung kunan mo tan. Hana pay maawat niya pay gardan. Ora mum nakaayat nakaragragsak. Kita nga talaga ti ayat nga hang kumagkusaw ka nagmawmaw no adda pala pa nagdengeg ito no seryoso kayo tang kay dumdumngegen so daytan nagmaya mo laki dia nga buyuyaan dagiti tuleng hamali ko sa dala Christmas mo bakit kuna
Hintud na lakat ta. Kasto ni ragsaan na. Hindi ko iyawa na diaper. Awan tanda mo agad magkasurutan na diaper. May kapito. Ating atat isong nga maudi ta isong karigatan. May kapito. Kanayon ka nga agyaman gapo iti asawam. Thank you Lord. Tinted mo nga asawak agasam no kanayon mong aramidin dayay. Hanggang tumauma apo agyaman nak itinted mo nga asawak. No inaldaw manipod din nagkasar kayo nga aramidin dayay. La di mo tugura apo agyaman nak itinsagot mo. Niyamat na po tinsago mo kanya kababadaitan Ang agrik-reklamo, isok kay batugam. Isa day tayo sa mga ito, datang asawam na hangkang nalalaingam ni Apo Diyos. Apo, apay nga day ito, tinaasawa ka nagadumot, tinagar-aram kaniyan niyan. Ay Apo, 45 years yung agasawan, agri-reklamo ka pa ilakin ni Apo Diyos? Kalapasan ti 45 years, agreklamo ka na niya, matentinted mo nga asawa, nakatay-tayagak, nakababasit, aniya. Kung kita no amirisan niyo, naglaing ni Apo Diyos, apay nga dayta tinted na nga asawam. Nakaumumel ka nga laalakayan, ngam ni baka mo, kas labaso ka, nga ngagsarsardeng ngagsasao. Dayta, balanse. Naglaad talangam, naggwapo nila kay mo. Balanse dayta. So nga maragragsa ka na, no adag kasar, hanga makatal na, dagito sa Kristan. Agpaiso Apo, una ata, hangarog nga balansi. Nalaad la ti rupa, apay gapunan nalaad ta rupa, na mo makita di kaunggan. Ngamin ka mo ang kamamati ngamin, sugabba dajay babae, santo kasla, talaga. Uno, alang maner-nervyusak doon. Sunod at dumadamaga umat. Sigurado ka kung na umat. Sunod at dumadamo diyag kasal nga kasla agama, tilangada. Uno kasla agina, apaya. Apaya, kung na umat ko. Balo ngamin, Father, kung nakadungdungaw. Kung nadukwartana, kung na naiso nga. Tunggal makakita aktibalo nga ba nang madandanaga alwada baka damang kidreking ka mayak kamait ko na madandanaga na kadagnagan tipig ng balo nakaububing kan kastado kwarta na yang mo kidrekit na po ko na naman alwada nyo talo nga balakad talo kita am ke talong nakapatpatag tunggal pamilya ilalaan nyo ti Domingo. No ilalaan niyo ti aldaw ti Apo, sang kapamilyaan kayo, sang katimpuyog kayo. Ikagumaan niyo nga sagrado day tang aldaw, sanyo liwayan, sanyo lipatan. Dakkel nga tulong ken day ta ti mangibagbaga nga ni Apo Diyos ti sentro, di biag yung nga pamilya. No tinapasama ngamin ko, no ti sentro ti biag tayo nga talagan, panggadaan, pagbiagan kada amin. Tanyo nga nadadail ti utek ti ado. Duala ti anak ta, narigat ti biag. So manipod rugi ti panagbiagdan, narigat. Aging gana dilakay kan bakedan, narigat. Ure nagado kwartada di sakdiko, nagado dagada, profesional da, narigat. Kada ti taga dijay, nga awan ti pagsapulan da agur uray dala ti panagkalap dusi ti anak da dusi nagbiag da amin jay walo napanda amin ti abroad iso nga agpimpensyon da narigat ti panagbiag no da jay ti utogan narigat sa agusar ti contraceptive sa dudwa problema ita nyo nagado problema damat upupat ti anak-anak, di ko nang asawa da amin, napanda amin jada yun, ninayunan tamo laku maiday, kunada. Ken ti kagarabyanan, anya ti nangalaam, iti kalintigam, nagpakapunda. Basta ibaga ti simbaan tayo, nadagsen nga baso, dagita, panang supring, iti anag ti panagasawa, ken panagpamilya. Tati ka nito nga, nakiasawa ka, ken nagpamilya ka, hanggang sikat agi kedeg,
Talaga nga itala mo kinapo Diyos. Ang ko maibaga nga aliputot, hamang nga ibaga ti simbaan nga ali anak. Iniro naganak, Disimbre naganak manen, kinamat, idi ko, agasem. Pagbalinam nga na santuan, may kadwa, nagpatag, no regular hangaliwayan, dagiti kamkamang ti pamilya, ti agkumpisar. Nagdakkel ti isuro ti panagkumpisar, panagpakumbaba, pananganugot, panangawat, kadagiti kinakapsot, kinalupoy ken panagbasol. No regular nga da panagkumpisar. Apay gamin, nagadugamin ti pamilya nga nagbaling nga kasla korte. Kasla korte ta agkingkin. Anya ti kunap, kasto ti kunak. Ay apo kasyan na kami kasla pangukuman. Agkingkin na lintigan, ilaw-law-lawag jay may sa, sungsung-batan jay may sa, kas daladwa nga abogado a kasisiriban. Nagado nga pamilya nagbaling nga korte. Kinita kay mga gasyawa, nya jay balayta, korte. Naglaing nga mga kalintigan ni, nagapam, napanam, sino ti kadwam? Ay daytan, investigasyon. Sumungbat tumadya, apay ayam mo, agawig kan. Kukuam dita, agawig kan. Ay, laa, kumita kay kanya. Nya jibalayo, pangukuman, korte, nya kay nga agasawa, agkingkin na lintigan, kakatawa tinagado nga balo. Ay siguro mata, bakit sa dinuman ti ayam mo, kunang matidi nga palubusan na nga mga sawa manan numatay ka, wana lakay ngam 78 mon, kuna namot, bigla nga simbong ba. Niya kamot 78 mon, nagadong apo, madamot tanak mo nga kadwam. Umte may samot, awan da mo, amen. Mga lakadi atikad kadwak, kung kuna nang agpakpakada. At mo lagi kakasyahin mo. Aging gana, idinabalong ka, Andres, paila ang tipiling na. Nabayag nga na tayo ni bakit nang magkaslada dyan pa lang mang sipsipo taon data ni bakit ko pader ka da tagtagari masapol nga awa nga mairwam dajay sakramento ti panagkumpisar tapno maliklikan nga agbalin nga pangukuman courtroom hanggang pa nakakita ti korte mabuy-buya yumet. Ang din, dua nga nasisirib nga abogado dagaya agasawa. Maya tidibati da. Imbis nga din ni bati, aklo bakit nagbidotak. Di ka ngamin agdigdigos. Pagkawanan nak, no, apay nga talyawak nga talyaw, kadagiti nakiting ti paldana. Nakarkaran ng babae ti mangkantsaw. Nasaki mo no kumantsaw da kami nya mo lakay. Nagkapoy kamay no ko na nanay ko. Nalitan alwadan dantan. May kaklo nagpatag nga talaga ti sangka pamilyan nga panagkararag. Ati nga nagrigat ngagtitipon kayo ngagluwalo ti 15 minuto lang rosaryo. Wano, 10 lang minuto nga chaplet of the divine mercy. Apay nga nagrigat. Kakabailan niyo ti agmong muri 24 hours nga da jeda. So nagadong alumlumtag ti matana nga agtutubo. Kung kunalaki din, tapuro cellphone da na pati senior citizen. Bum-bumlad di matana. Tanahilig meten nga ag-ML. Apo pakawanam. Nagadula kita nyo takaabayaw ka apay nga limtag tamatana Christmas pa ilo di rabi ay kuna nang hanggayam nagpaanagmet nga nagpis-Facebook lan kita takalob ti matana kita ka nagngisit kita lan kinita kay man peg kita ni melody kita ni peg dakay nga agasawa kita nakakumot kunam no nakaturog nagmagamit pa ng so nagadoon nagana nga nalilaw diyan na nakakumot kamo na maturog hanam na siputanan bimabadi diay ta sige da mga jabatog titawa da dagayubana yan nagmaya nga umulyan na nga bumabaan siputam so agluwalo ipapati yung kada sa pamilyan no
awan ti sa nga pamilyan nga panaglualo. Ngi kita ama, sagrado nga Domingo, regular nga panagkompisar, panaglualo, Santo Rosario. Santo Rosario. No nyo kabailan na dyan 15 minuto kunak, ure irugiyo laeng kunak, ure may salang nga dekada. Inot, aging gana nga may ruwam. Ngam tengor nga umaddang, nga ma-develop. Agdaw dawat tayo, iti kaasi ti Apo, tapno, dagiti pampamilya, tengarod kuma, agbalindamat nga na santuan, natibker kadagiti pakasuutan. Mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa, iti langit kandaga. Mamatiak met kan Jesucristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo. At imao teramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, agsarimadeng, nga agulimag manen, tiday tinaindaklan, nga misteryo ti panagbalin a tao ti Dios. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay kat na itanem. Imulog iti ayan, dagiti natay, nagungar iti maikatlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntos sadyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyagken, kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu. Katadantom at panagungar ti bagi kan biyag nga agnanayon. Kakabsat kasmay sa nga pamilyag, dawat tayo kanaapo tayo nga Jesucristo, iti bendisyon na maragpat tayo kuma. Digiti kalikaguman tayo nga kapya, ayat kan panagpipinatag, iti unag ti pamilya tayo. Tunggal panggap kuna tayo. Apo Jesus, ana ipas ngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo Jesus a Kristo, nabuangay iti simbaan. Itdem keni Francisco a Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, diakono, ken religyoso, tipigsa ken rigta amang iwaragawag tinagan mo. Dawatan mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo Jesus nga ari, ited mo kadagiti mangipangpangulo ti gobyerno mi, iti panilaw mo tapno kitaen da kuma, ti pagsayatan ti pagilian, saan ket adagiti bukod da panggep, dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo Jesus nga anak ti Diyos, anay pasngay kini Apo Santa Maria, ken di makkel ti sidong ni San Jose, ited mo tinamnama ken ayat kadagiti pamilyami, dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem kad dagiti araraw mi. Apo Jesus nga inspirasyon dagiti agtutubo, bendisyonam amin nga agtutubo ditoy lugar mi, ken iti sangalubungan, tapno agbalinda na singpet iti inda itatanor, kas maysa na taingan. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo Jesus, anang paimbag kadagiti masakit, ited mo tinamnama ken kay papanan ti panagsagaba, kadagiti amin na masakit, ket malakaman da iti bangar, iti bara ti ayat mo, dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. Apo ay pagtaudan iti biyag, awatem ka din ti sidong mo, dagiti kameng ti pamilyami, anapanen iti sabali abiyag. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo Jesus, anay pasngay iti baet mi, timudem dagiti araraw mi. O Apo mi a Jesucristo, adu dagiti pannubok, asarangten ti biag mi nang runa iti unag ti pamilyami. Kan kanayon kad ti panang tarabay mo kada kami,
tapno dapigsa ken kirad mi, katulungan mi, ket mapasanto dagiti pagtaengan mi, kapukan Kristo nga Apo mi. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi. Dawatan mi asi papakumbaba ta babaan ti panangibabaet ti birhen ngay na ti Dios. Kandi may bat Apo San Jose, ibuangay mukad asilalagda dagiti familyami, iti sidong ti ayat ken kapya. Dawati mi dayto igapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat trumbang,
anong mikat pa kay salakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo kandiso, agyaman kami kan kaapo na santuan nga Ama, manakabalin amin kan agnanayin a Dios, gapo ken Kristo nga apo mi, ta itangal daw agranyag ti panakapabarumi, ta iti panangala ti anak mo iti narasi a kinatao mi, inted nametten kada kami, ti awan tungpal na apan nakaidayaw, ken kastapay agapu iti nakakaskas daaw, apan nakiranod mi ken kuana, may ragpat kami iti biag nga awan inggana, makidanggay kami kadagiti anghel, agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, adios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda iti pa kay daydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti uman, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka a kinasanto, sika ti gubuayan ti amin a kinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam katipaimoy da kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Jesucristo. Isu disakbay nga iyawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana. Ala nyo kat mangan kay amin iti daytoy, daytoy iti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan de di panang rabida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Ala nyo kat uminom kay amin iti daytoy, daytoy iti kalis ti darak, darati baruken agnanayin atulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken itado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilag lagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Ti daton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari, kami nga dad iti saklang mo, ket agserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo, tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesia iti sangalubungan, para irayam tayat na Diyusan. Laglagi po ni Francisco, Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kan amin na papadi. Laglagi po amin na pimusen, awatam ida iti silong mo pakitaan dagan ka. Ipahay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria ngayon ati Diyos, kanagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo ang kapudno ang nagserbikan ka, makikadkadwa kam tukadmat kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Jesucristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo,
Irok no imiken ka man nakabalin nga ama, ti amin nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may nga familia awagan tay ti Dios, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Iddem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga mannugot iti sulisog, salaka na kamkot iti dakas. Salaka na kami apo iti amin na pagdaksan, iddem si ayat tagapiam kada kami. Mabanti tulong taasim, may risikam ko may iti basol, kat may kanawa kami iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinanamaan mi ang kinagasat, tiya ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kada giti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak, titid ko kada kayo. Saan ada giti basol mi ti kitam no digiti pamati ti iglesia. Kadikas mayanurot iti pagayatam, ipaimo asi-asi, ti kapiyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari, tagdanayan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios sa mangikat, kiragiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat, kiragiti basbasol ti lubong. Kordero ti Dios sa mangikat, kiragiti basbasol ti lubong. Idam kadakam. Kakabsat ko ito ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa mangikat, kiragiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo diyak may kari nga may kakaniyak, kumiti may salasaom, mapaimbag tuntoy ka.